Hoş geldiniz. Bugün sizlere Honda Winrar 2019 modelin gösterge panelini göstereceğim. Şu an yol kenarındayım. Burada bazen arabalar geçebiliyor. Şimdi sağ en alttan başlayalım. Bu ortalama tüketim arkadaşlar. Average speed ortalama hızımız. Bu yine ortalama tüketimimiz. Şurayı göstereyim. Burası trip A kilometresi. Total kilometremiz 2500 kilometre. Trip B 1265 olmuş. Yine trip A'ya geldik. Ayaklığı sizler için kaldırdım. Buradaki yazıları değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz CBR, isterseniz CBR Winrar. Buraya istediğinizi de yazabiliyorsunuz. İsterseniz gün, saat, ay, yıl şeklinde oluşturabilirsiniz. Bu da voltaj, akünün voltaj değeri. Bunu ben de bilmiyorum. Bazı şeyleri hala ben de bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla sizlere paneli gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi burada sürüş modlarından bahsedeyim size. Kitapçığında söylediğine göre User 1, User 2, Mod 1, Mod 2, Mod 3. Mod 1 pist, Mod 2 viraj, Mod 3 otoyol. Kendi kitapçığında söylediğine göre User 1. Şimdi bu User 1'e geliyoruz. En soldaki Power 1. Güç 1'den 5'e kadar değiştirilebiliyor. Torque kontrol yani traction kontrol 1'den 9'a kadar değişebiliyor. Teker kontrolü ise 1'den 3'e kadar değişiyor. Motor freni de 1'den 3'e kadar değişebiliyor. Yani böyle bir user yapmış olduk. Yani sol altta motoru kontrol ediyorsunuz olduğu gibi. Power, güç. İkincisi traction kontrol. Üçüncüsü tekere gelmemeyi engelliyor. Dördüncüsü de motor freni. Power 1'den 5'e kadar, traction 1'den 9'a kadar, teker kontrolü 1'den 3'e kadar, motor freni de 1'den 3'e kadar arkadaşlar. Power motor gücü 5 en düşük, 1 en yükseği. Traction 9. seviye en sağlam tutanı, birincisi en az tutanı. Teker kontrolde 3 en sağlam tutanı, 1 biraz daha bırakıyor. Motor freni de aynı şekilde 1 en güçlüsü, 3 az tutanı yani daha az yığılıyor. Evet, CBR Winrar'ın ekranı böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bununla ilgili hiçbir şekilde Türkçe anlatım yoktu. Gösterim. Bildiğim kadarıyla aktarmaya çalıştım. Arkadaşlar ek olarak motorun stok egzoz sesini dinletmek istiyorum. Yani stok egzoz sesi de gerçekten değiyor arkadaşlar. Yani videoda sessiz gibi gözüküyor ama motor gerçekten 6000 devirden sonra uçuşa geçiyor. Yani muhteşem bir sesi var. Yani gerçekte duymanız lazım tabii. Videoda nasıl gözüktüğünü bilmiyorum ama gerçekten muhteşem bir sesi oluyor. 6000 devirden sonra motor uçuşa geçiyor. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.